Shalom, mejuah-juah man kam kerina ngawan i perpulungen Tuhanta Yesus Kristus. Wari enda si bengketi ku bas perpulungen jabu-jabunta, i bas bimbingenta enggo iaturken perpulungen jabu-jabu tanggal 28 Februari seh 6 Maret 2021. Ope kita ngorati Kata Dibata, mari ras kita ersikap, ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan, Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu i bas penemanindu kegeluhen kami. Makana i bas masa pandemi COVID-19 enda, Tuhan, atendu tetap kami terkawal arah kataNdu. E makana i bas berngi enda, i bas perpulungen jabu-jabu kami, ate kami ngorati kataNdu. Kuasai kami alu gegeh kuasa Kesah Si Badia, guna ngasup ngangkai kata Tuhan, bage pe kuasai kemahenNdu nuriken kataNdu, segelah iturikenna sura-suraNdu. Ngerana Kam, o Bapa, kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si man oratenta i bas berngi enda ibuat i bas Kejadin bindu 6 ayat 5 seh ayat 8. Iogeken kami man banta kerinana Kejadin bindu 6 ayat 5 seh 8 bagenda nina, "Asum idah Tuhan kuga jahatna manusia ndai i doni, janah kuga macikna perukurenna katawari pe, e maka erkadiola Ia njadiken manusia ras namakenca i doni enda. Perbahan erkadiola kal ia, e maka nina Tuhan, 'Kusasapkenlah manusia si enggo Kujadiken e, bage pe kerina rubia-rubia ras perik-perik, sebab erkadiola Aku njadikenca kerina.' Tapi Nuah ngena ate Tuhan." Seh i jenda. Tema si seh man banta i bas bahanta minggu enda e mekap Tuhan ngidah kejahaten manusia. Kekelengen ni Tuhan, i bas sada sejarah geluh sekalak Presiden Amerika Serikat, e mekap Abraham Lincoln. Ia Presiden Amerika ke-16-ken. Jadi ceritana makana i bas perayaan hari ulang tahun Amerika, Abraham Lincoln erbahan sada keputusen makana ibebaskenna sekalak narapidana. Jadi presiden enda ndahi kerina penjara, ya. Daramina ise si cocok guna ibebasken, tapi memang kerina narapidana rulih-ulih ia melasken pembelaan dirina maka ia la ersalah. Seh maka dungna ijumpaina sekalak narapidana. Narapidana ndai alu pang ia ngerana ras jujur, ikatakenna, "Melala kal enggo kubahan kejahaten. Dekune pe aku ibebasken, e erkiteken perkuah ate kal ngenca." Ternyata memang ungkapen narapidana enda erbahanca ndabuh kal ukur Abraham Lincoln. Jadi keputusenna dari awal maka sekalak narapidana ibebasken, endesken me pembebasen ndai man narapidana si jujur enda. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, i jenda kita erlajar arah narapidana enda makana kita genduari tetap denga ngaloken kegeluhen erkiteken perkuah ate Dibata. I bas bahan perpulungen jabu-jabunta sendah, kita erlajar kerna sada sejarah i tengah-tengah geluh manusia si icatat i bas Alkitab. Makana lit pernah terjadi penghukumen man manusia erkiteken dosa. Jadi, i je kita banci erlajar, ya, bercermin akan sebuah sejarah hidup si pernah terjadi tengah-tengah doni enda, guna mabai kita kai ndia banci enda si pekena i bas geluhta i bas jaman enda. Mari sinen, erlajar kita arah kegeluhen manusia i bas jaman Nuah, enda ndai enggo iogeken man banta sada bagin i bas kitab Kejadin bindu 6. Sada sejarah si luar biasa uga kerna Dibata ngukum manusia si ngelakoken kejahaten. Ituriken i jenda, ope teks enda, mulai kin i bas ayat si pemena bindu 6, ituriken makana manusia e enggo reh teremna, ya. Manusia enggo reh teremna i doni enda, i bas ayat 3 nina, nina Tuhan, "La Kupelepas manusia nggeluh rasa lalap, sabap ia biak si ermasap-masap, E maka mulai genduari nari ia nggeluh la lebih 120 tahun. Ternyata pengurangan umur enda me salah sada bagin cara Tuhan menangani dosa manusia. Jadi memang erkiteken manusia enggo ndabuh ku bas dosa, tupung Adam ras Hawa erban dosa, i je manusia enggo mulai lanai ndatken keutuhan i bas kai si isikapken Tuhan ndube tangtangna ia itepa. Jadi khusus i bas bindu 6 enda ituriken lit pengurangan umur, 120 tahun jadina ibereken Tuhan. I bas jaman Nuah, kejahaten manusia tuhu-tuhu mekelek, ya. Mekelekna enda gua. Ternyata kejahaten enda enggo icidahken alu terang-terangen, la mela-mela. Ras enda la hanya kejahaten biasa, sampai kejahaten amoral, ya, amoral. I bas ayat 11 seh 12 ikataken i je, "Tapi kerina kalak si deban tuhu-tuhu jahat i lebe-lebe Dibata, janah i ja pe terjadi kejahaten." Nah, itatap Dibata doni enda janah idahna kejahaten kerina i je, sebab manusia kerina enggo mbau lagu langkahna. Jelas-jelas iidah Tuhan, ya, iidah Tuhan. Doni enda ndube itepa Tuhan mehuli. Ternyata memang tupung Dibata mereken pengendesen mandat man manusia guna ngusahai ras njagai doni enda, tapi icedaina alu perbahanenna ras kejahatenna. Jadi i bas teksta enda ndai, mari sinen kai si banci sipelajari. Si pertama lebe, kerna kejahaten manusia. Ayat 5, "Asum idah Tuhan kuga jahatna manusia ndai i doni enda, janah kuga macikna perukurenna katawari pe." Nah, i bas manusia memang kita maun erbahan pengkelasen, ya. Enda dosa kitik, enda dosa mbelin. Adi dosa kitik umpamana nangko, nangko e pe mungkin nangko barang si kitik. Dosa mbelin kai? Dosa mbelin e munuh, muat kesah kalak. Bas kita lit tempa-tempa ukuran, ini dosa kecil, ini dosa besar. Tapi i jenda lit ikataken makana dosa, kejahaten si enggo iban manusia ndai, e kejahaten si enggo mekelek kal. Dan itu dimulai dari hati, kuga macikna perukurenna katawari pe. Nah, hati, lev, ya, enda bahasa aslina, ini adalah pusat kehidupan manusia, pusat perintah untuk seluruh tubuh manusia, e bas pusuh. Hati adalah pusat aktivitas pikiran manusia. E maka, adi enggo macik perukuren, otomatis kerina si bahanna enggo macik. Ya. Sumbernya sudah rusak, berarti yang dikeluarkan dari sumber semuanya juga sudah rusak. Adi sipepayo Markus 7 ayat 20 seh 23, bagenda nina. Tole nina Jesus, "Kai si ndarat i bas manusia nari, e me si erbahanca ia keliamen. Sabap i bas nari, i bas ukur manusia nari, reh sura-sura si jahat, si erbahanca ia ndalanken lagu la mehuli, nangko, munuh, erlua-lua, rangap, ras seterusna." Jadi enda dimulai dari hati. E makana ibabai kita ku bas teks enda ndai, adi bas bahasa Indonesia, kalimat i bas ayat 5 nina, "Ketika dilihat Tuhan bahwa kejahatan manusia besar di bumi, dan bahwa segala kecenderungan hatinya selalu membuahkan kejahatan semata-mata." Bas bahasa Indonesia enda iterangken makana lit kata segala, ya, segala kecenderungan hati. Adi segala ningen enggo kap bulat e, lanai lit bagin-bagin si la erbahan kejahaten. Ya. Tidak ada satu sudut sekecil apapun di hati yang tidak melakukan kejahatan. Segala kecenderungan hatinya selalu membuahkan kejahatan, selalu, selalu ningen enda terus-menerus, ya, terus-menerus, bukan kadang-kadang. Jadi bas perukuren ndai, dosa ndai la hanya sung-sung, tapi terus-menerus. Janah nina membuahkan kejahatan semata-mata. Nah, kata semata-mata menegaskan kembali kata selalu, terus-menerus, lalap. Enggo ka kerinana, lalap, janah enda selalu dilakukan secara terus-menerus. Nah, enda nuduhken maka manusia i bas jaman Nuah enggo tuhu-tuhu terikat ku bas dosa. Ia enggo iperbudak dosa. Lanai lit itehna si mehuli. E maka, guna ia meteh si mehuli, sada ngenca banci ngelakukenca, e mekap penampat Dibata. Lang adi i bas manusia nari lanai tuhu. Jadi, i jenda kita ibabai bahwa si catatan pertama enda, adi kita erbahan dosa, uga gia kitikna, dosa enda nina mencari teman. Jadi, adi enggo sibat sada dosa, dia akan bertambah lagi terus-menerus. Akibatnya kita masuk ku bas iperbudak dosa. Iperbudak dosa artina kita lanai banci nadingken dosa enda, ya. Kita enggo terikat, susah kal siakap nadingkenca kebiasaan-kebiasaan si ndekah, si la mehuli. Tanda kita enggo iperbudak dosa. Alu bage, carana e mekap hati, kembali ke dalam hati. Sijagai me perukurenta gelah ia tetap badia. Adi bas Pustaka Si Badia katakenna, "Mengga pe atendu sikerajangen kalak enggo erdosa." Mengga eda ndu lenga bo lit kalak si rugiken, ya. Hanya diri kita, ya, kita iri tapi lenga tersehi. Tapi lenga lit tindaken. Hanya ada niat dalam hati, tapi e pe enggo dosa. Jadi mengga ndai pe eda ndu harus nge sapu bersih bas dosa, bas ukurta nari gelah ula kita berkelanjutan erbahan dosa. Nah, si peduaken, i bas ayat 6, Dibata erkadiola njadiken manusia. Nina, "E maka erkadiola Ia njadiken manusia ras namakenca i doni enda. Perbahan erkadiola kal Ia." Kata erkadiola enda memang bahasa manusia sangat mudah untuk dicerna. Sebab kita banci jadi tiap wari lit kari si erbanca kita erkadiola, ya, menyesal. Tapi kata erkadiola i bas pengertin manusia ras pengertin Tuhan i jenda la seri. La seri. Ungkapen manusia kerna erkadiola, menyesal, misalna lit sada ungkapenna, "Penyesalan itu selalu datang terlambat. Kalau datang duluan, itu namanya pendaftaran." Nah, enda ungkapen manusia. Jadi, penyesalen i bas manusia bagenda pengertinna. Tapi penyesalen erkadiola i bas Dibata enda ertina e mekap, Allah itu prihatin, Allah itu berbelas kasihan terhadap kondisi manusia yang menghadapi hukuman karena pelanggaran dari dosa mereka. Jadi Ia erkadiola enda lit je mekuah atena. Je ka Ia harus mereken hukuman, ya. Erkadiola i jenda nuduhken uga cedana ate Tuhan nandangi kinilapatuhen manusia. Tapi sekaligus erkadiola i jenda rawa Dibata nandangi pemberontaken manusia. Biak Dibata labo atena makana kekelengenna si iberekenna man manusia enda harganya obral. Adi obral ningen enda dahndu murah bage ya. Tapi kekelengenna enda mahal. Jadi ban mergana kekelengenna ndai ada konsekuensi harga yang harus dibayar man kalak si la ngergaken kekelengen si meherga enda. Em hukumen. Nah, penyelamaten ras kesetiaan enda dua sisi si la banci ipesirang i bas diri Dibata. Jadi Dibata la pernah mpediat dosa erkiteken Ia Dibata si badia. Janah keselamaten enda isehken man kalak si setia, sebab enda dua sisi yang tidak bisa dipisahkan. Jadi bukti nyata kerna Dibata erkadiola ituriken i bas ayat 7. E maka nina Tuhan, "Kusasapkenlah manusia si enggo Kujadiken e, bage pe kerina rubia-rubia ras perik-perik, sebab erkadiola Aku njadikenca kerina." Kekelengen ni Tuhan, Tuhan erdolat, ya. Dia punya otoritas, ertina kai pe si iputuskenna, kai pe si irencanakenna, manusia tidak bisa memberikan intervensi. Maka manusia la lit gegeh kengasupenna membatalkan yang Tuhan mau. Jadi enda salah sada buktina. Kai atena si bahanna nandangi tinepana e hak penuh i bas Dibata nari. Ipereh Tuhan me banjir si mbelin, kelenglengen i doni enda. E cara Tuhan untuk menghapuskan, melakukan pembersihan secara universal. Manusia si enggo nulak Dibata, si la nggit jera, la nggit erdalan i bas kebenaran Dibata, isasapkenna alu carana sendiri. Jadi, i bas Kejadin 7 ayat 19 seh 20, enda sada keterangan bahwa kelenglengen banjir si mbelin e, air bah itu bukan hanya air bah secara lokal i bas wilayah ingan Nuah, tapi enda secara universal, global. Nah, enda lit buktina, makana nina i babo deleng si meganjangna pe 7 meter lau e, enggo gedap kerina. Janah waktuna kelenglengen enda 150 wari, 5 bulan. Berarti la mungkin lit kalak nggeluh kecuali si lit i bas kapal Nuah. Nah, banjir si mbelin enda tuhu-tuhu jadi sada pembersihan secara global iban Tuhan. Adi sikaitken genduari masa pandemi COVID-19, labo pang kita ngatakensa bahwa enda sada penghukuman si ibereken Tuhan. Tapi pang kita ngatakensa enda terjadi seh asa genduari lenga tuntas enda itangani, ya. Korban masih ada, lit denga kalak si sakit, dilo Dibata erkiteken pandemi COVID-19, terpapar virus. Enda terjadi seizin Tuhan, ya, seizin Tuhan. Engkai lit nge enda pesan khusus si ate Tuhan si angkai sitangkap guna banci enda mabai kita ku bas perubahan-perubahan nggeluh ku si lebih mehuli. Jelas. Pang kita ngatakensa i je. Saja memang arah kai si terjadi i bas keadaan Nuah ndai, enda membuktiken makana lit bagin Dibata enda erkadiola, ya, menyesal. Menyesal, tapi enda enggo salah sada bagian kerna uga kin biakna Dibata si nelamatken, tapi Dibata menuntut kesetiaan. Si peteluken i jenda kita isingetken kerna perkuah ate Dibata. Ayat terakhir, ayat 8 kai nina, "Tapi Nuah ngena ate Tuhan." Bahasa Indonesia nina, "Tetapi Nuh mendapat kasih karunia di mata Tuhan." Serawa-rawana Tuhan, ya, dalam amarah Tuhan yang luar biasa, masih ada sedikit kasih karunia-Nya. Enda sada berita si meriah, ya, kabar yang sangat menggembirakan, karena Allah menyelamatkan Nuah, Nuh ras keluargana. Bali enda ras kejadin tsunami Aceh. Ikataken i bas sada daerah bage teremna kalak jadi korban, tapi ada orang-orang yang diselamatkan. Jadi sada kabar gembira si nuduhken kerna lit denga Tuhan, si mengingatkan kita bahwa ada keajaiban-keajaiban di dalam bencana yang besar. Genduari penungkunen, engkai maka Nuah selamat? Ya, adi kerina manusia ikernepken, kita ingetken maka kita la lit genduari. Jadi kita adalah bagian dari keturunan Nuh. I bas ia iselamatken, kita hadir i bas zaman enda, masa pandemi COVID-19, kita masih bernafas. Sebab lit enda baginta guna ngaturken doni enda bagi si enggo iaturken Tuhan man manusia. Bage pe, engkai makana Nuah iselamatken? Ternyata memang Allah itu konsekuen dalam janji-Nya. Maka Ia pernah erpadan, maka lit pagi nina kesusuren Hawa si engkernepken manusia. Ras enda me sada cerita penebusen si mbelin nuduhken uga belinna keleng ate Dibata man manusia gia kejahatenna seh kelekna. Jadi Dibata njaga kesusuren Set, e me kap Nuah, tupung manusia jahat mulihi, Dibata pe engkawali Abraham guna jadi bapa kalak si erkiniteken, seh makana Dibata pe mbereken AnakNa si Tonggal Yesus Kristus guna keselamaten manusia. Enda me Berita Si Meriah isehken Tuhan, lalap lit perkuah atena. Kekelengen ni Tuhan, nina sekalak bapa gereja Johannes Calvin, "Jika Tuhan ingin memperhitungkan keberdosaan manusia, maka setiap hari akan ada peristiwa air bah." Nah, adi siukuri memang, sikaitken ku bas tema enda, Tuhan ngidah kejahaten manusia. Adi siban muatenna kerna kejahatenta kerina, subuk si kitik ras si mbelin menurut kita, mungkin tidak ada lagi tempat yang cukup i bas doni enda. Tapi ternyata Tuhan la mpereh banjir si mbelin. Itulah bahasa anugerah. Jadi, kerina erpaksa-paksa nina i bas Kitab Pengerana. Kekelengen Tuhan e pepagi lit batasna. Selagi masih ada kesempatan, ada waktu. Kata Dibata enda jadi persinget man banta, pesan Tuhan man banta secara pribadi. Kai nge enda banci sibenahi bas geluhta? Termasuk enda labo kebetulan, makana sibegi berita erupsi Deleng Sinabung terjadi. Jadi situasina enda memang untuk wilayah Kelasi Sinabung enda luar biasa kal terpapar erupsi taneh abu vulkanik enda ndai. Jadi kita mungkin lit deba jadi penonton, lit deba jadi korban. Tapi apai pe enda, i bas ngidah situasi enda sada bentuk bencana alam, kita ibabai untuk berevaluasi, memeriksa diri kembali. Jadi pasti lit hal-hal si perlu enda sitadingken, ras lit enda hal-hal si perlu sipelimbarui, sipertahanken. Tandana kita ndalanken si ngena ate Tuhan. Tuhan namaken kita ku doni enda alu sada tujun si jelas. Ia mbereken tanggung jawab selaku kita gambar Dibata, sue ras tempas Dibata, jadi wakil Dibata, ngusahai ras jagai doni enda. E makana mari dage dirita, perpulungen, tengah-tengah bangsa enda, masyarakat, keluarga, mari sipekena geluhta bahwa bencana-bencana si terjadi labo ate Tuhan segelah kita menderita, tapi segelah kita dimurnikan semakin baik menjadi milik Tuhan. Tuhan masu-masu. Amin. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, ialoken kami dage kataNdu, mereken pergegeh man kami guna ndalani kegeluhen bagi si ngena ateNdu. Pengasup kami Tuhan, i bas ndalankenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto.